Smesti se udobno. Zatvori oči i udahni nekoliko puta duboko. Neka izdah uvek bude malo duži od udaha. Kroz svaki udah kaži sebi u sebi ja sam i kroz izdah kaži sebi opuštena. Udah. Ja sam. Izdah. Opuštena. Ja sam. Opuštena. Ja sam. Opuštena. Opušteno primeti kako se svakim udahom i izdahom telo polako smiruje. Osjeti tačku oslonca leđa u stolicu ili krevet. Osjeti tačku u kojoj se tvoje stopala dodiruju sa površinom gde se nalaze. Registruj da li negde u telu postoji napetost. Sa svakim narednim dahom osjeti kako ta napetost polako nestaje iz tela. Zamisli belu svetlost koja se presijava iznad tvoje glave i koja polako ulazi u tvoje telo kako udišeš. A zatim, kada izdišeš, zamisli kako je ta svetlost obavila tvoju napetost i polako je pomoću tvog disanja iznosi iz tvog tela. I ti se opuštaš. Samo diši i osjeti svetlost koja te oslobađa napetosti. Kaži u sebi, zahvalna sam što se oslobađam napetosti. Zahvalna sam što se oslobađam napetosti. Zahvalna sam za ovaj mir koji osjećam u sebi. Zahvalna sam za ovaj mir koji osjećam u sebi. Sada počni da opuštaš cijelo svoje telo, deo po deo. Opusti glavu, teme, potiljak, čelo. Opusti mišiće lica, vrata, opusti grlo, ramena. Opusti gornji deo leđa, srednji deo leđa, donji deo leđa. Opusti grudi i stomak. Samo registruj svojim bićem kako se cijelo telo polako opušta. Osjeti koliko to opuštanje prija.
Samo primijeti kako udah i izdah pomeraju grudi i stomak. Postani svesna svog disanja i ovog trenutka. Tvoj dah je miran, a ovo je trenutak u kome nema problema, nema nemira. Ovo je trenutak u kome se opuštaš i sve postaje baš onako kako treba da bude. Postani svesna svojih opuštenih ruku, nadlaktica, laktova, podlaktica, šaka. I osjeti kako je ceo gornji deo tela opušten. Opusti karlicu i kukove, sedalni deo. Opusti butine, kolena, potkolenice, listove i stopala. Opusti cijelo telo. Osjeti kako je lepo kada je telo opušteno. Sada ću izgovoriti nekoliko rečenica koje će ti pomoći da se oslobodiš straha, stresa ili anksioznosti. Ukoliko trenutno osjećaš strah, možda ćeš u početku i dalje osjećati to neprijatno osjećanje. Možda će te stezati u grudima i dalje ćeš osjećati ubrzanje srca. Ali ne brini, ubrzo će se sistem umiriti i osjetit ćeš se sve opuštenije i opuštenije. Srce će početi da kuca u mirnijem i ujednačenijem ritmu, a onda ćeš osjetiti mir. Kada čuješ rečenice koje ću izgovoriti, ponovi ih u sebi dok slušaš sebe kako ih tvoj ponavlja. Ne moraš ništa da menjaš, ne moraš ništa da brineš, samo registruj udah i izdah i ponovi za mnom. Dok udišem i izdišem, svesna sam svog daha. Dok udišem i izdišem, svesna sam svog daha. Dok udišem i izdišem, svesna sam svog daha. Svesna sam lupanja srca. Svesna sam svog tela. Svesna sam svojih strahova. Svesna sam svake nelagode koju osjećam u grudima. Kako udišem i izdišem, svesna sam anksioznosti koju osjećam. Kako udišem i izdišem, svesna sam svojih negativnih misli. Ali to su samo misli. One nisu moja stvarnost. To su moji strahovi sa kojima se suočavam. To su samo misli.
one nisu moja stvarnost. To su moji strahovi sa kojima se suočavam. Ako promenim misli, stvarnost će postati drugačija. Sada polako umirujem svoje negativne misli. Otpuštam ih jer mi ne služe. Sada polako otpuštam svoje negativne misli. Sada polako otpuštam svoje negativne misli. Sada polako otpuštam svoje negativne misli. Mislit ću samo misli koje mi služe i zato se samo na takve misli i fokusiram. Svesna sam svakog svog udaha, svakog izdaha, dok polako umirujem negativne misli. Te misli mi ne služe i ja ih otpuštam. Osjećam da me napuštaju jer sam se suočila sa samom sobom. Ja sam jača od tih misli. Ja sam jača od tih misli. Ja sam jača od tih misli. Ja mogu da ih poništim, jer sam ih u jednom trenutku ja i dozvao. Sada je dovoljno, jer želim da živim u miru. Čvrsto sam rešila da je mir stanje u kome ja želim da budem. Zato samo mir i osjećam. Osjećam mir koji se širi mojim telom i sa svakim novim udahom ispunjava svaku moju ćeliju. Kako udišem i izdišem, osjećam da umirujem anksioznost, umirujem strahove i otpuštam stezanje u grudima. Opuštam svoj um, opuštam svoje telo i usporavam svoje misli. Opuštam svoj um, opuštam svoje telo i usporavam svoje misli. Opuštam svoj um, opuštam svoje telo i usporavam svoje misli. Sa svakim udahom i izdahom ja otpuštam svoje strahove. Oslobađam se anksioznosti.
oslobađam se patnje i kroz svaki udah pronalazim mir. Mir ispunjava cijelo moje telo. Oslobađam se patnje i kroz svaki udah pronalazim mir. Mir ispunjava cijelo moje telo. Udišem mir. Izdišem radost. Udišem mir. Izdišem radost. I svesna svog udaha i izdaha ja sada otpuštam i oslobađam se svega negativnog. Udišem mir i spokoj. Sada osjećaš predivan osjećaj mira u telu i u umu. Sada si slobodna i oslobođena i sada znaš i svesna si da si zaštićena. Daješ sebi dozvolu da budeš u miru. Znaš da si taj mir zaslužila i znaš kako da dođeš do njega. Samo se opusti. Svaku negativnu misao koja se pojavi, pusti da samo prođe pored tebe. Znaš da se pojavila, ali ti joj ne daješ na važnosti, jer je to samo misao. Kako se pojavila, tako je loša. Ti znaš da će isto tako lako i vremenom sve lakše dolaziti i ona dobra misao. I ti ćeš spoznati koliko je lepo kada si spokojan. Jer sve što je bilo ranije i sve što će biti sutra je samo iluzija. Jedina stvarnost i jedina istina je ono što je sada, u ovom trenutku. A u ovom trenutku ti se osjećaš spokojno. U ovom trenutku tvoje srce je mnogo mirnije i osjećaš da će vremenom biti sve lakše da se umiriš, dok u jednom trenutku taj spokoj i mirnoća ne postanu tvoje normalno stanje i ne shvatiš da si pobedila sve što je ranije bilo prepreka. Ti si jača od svake prepreke. Ti si bolja od sebe koja je bila juče. Našla si svoju snagu i samo je potrebno da je uvek hraniš time što ne dozvoljavaš da te okolnosti i loše misli poremete duže od onog što je normalno s obzirom na svet u kome živimo. Kažu da svaka negativna misao, ako ne dozvolimo da traje duže od 17 sekundi, gubi svoju snagu. I ti znaš da ako primetiš, samo pustiš da prođe i fokusiraš se na bilo koju lepu stvar koje prve možeš da se setiš. Lep razgovor sa prijateljicom, neko putovanje koje te je usrećilo, trenuci u kojima si se lepo provodila. Potrebno je samo promijeniti fokus i kad god se pojavi nešto što misliš da je loše, ti misao zaustavi i zamijeni je prvim lepim sećanjem koje ti padne na pamet. I kaži sebi, ja znam
da sam jaka i da mogu sve. Ja znam da sam jaka i da mogu sve. Dovoljno je samo da odlučim i zato sam odlučila da mijenjam svoja stara uverenja i pravim novu i srećniju stvarnost. Jer ja sam jaka i mogu sve. Kad god osjetiš da ti se u telu pojavljuje nemir, poslušaj ovu vođenu meditaciju. Možeš da ostaneš u miru koji se polako širi tvojim telom koliko god ti prija ili da još jednom pustiš ovaj zapis. Što više veruješ u riječi, lakše će se dizati tvoja vibracija i svedočit ćeš onome što je tvoj sada dobio kao informaciju. Ti si jača od svega što te je nekad ograničavalo i ti možeš sve. Dovoljno je samo da poželiš i sve je već